अहानबदा मरुइबा पाउसिंग पिजरे कांगचुप्ता कुकी मिलिटेंट सिंगना कापदा मियोय अहुम लेखिद्रे अहुम सोकले सुगनुदसु कुकी मिलिटेंट्स नोंगमैना कापकपदा नुपी मचा अमा सोकले मीटे ऐसी हानदगी शेड्यूल ट्राइब ओइरमी हाइबा चे चांग कया पुथरकले चयोल अमा अकक्नबा मतमदा नेशनल हाईवे 2 हांगदौरे मणिपुर इंटरनेट थिंग नुमित मंगानी अमगा मुक सांगदोखरे मेंबर अहुम साबा पैनल अमना हंदकी इरांग सिगी मतंगदा थिजिंगदौरी अमदी इम्फाल ईस्ट वेस्ट अमसुंग बिष्णुपुर की हयंग पुंग मंगा फौबा कर्फ्यू कमथोखरे मयाम खुरुमजरे एलिटेवी पाव मिगेंग ताबिरिबा सिंगबो सना हेमाम न तराम नोकचरे मियाम द मपुंग ओइबा ई पाव पिजदिंगै मांगोइना कोविड-19 गा मरी लेनना लेंगाकना पीरिबा एसओपी सिंगाकना चटपिनबा खंगजरे मियाम न मतम पोंबदा मार्क सुपीबा खुद सा सेंगना हामदोकपीबा अमदे मी अमगा अमकगे मरक्ता फिट तरुक लापना लेबिनबा खंगजरे मसी दसनतना कोविड-19 गे वैक्सीन सेंग मतम चाना कापथोकपिदना लाइचरसे बोलान थेंगनाबदा अदोम अदोम सु थौदांग लौबियो हाइना एलिटेवी गी माइकेदिगे मियाम दा पिल तौजरे हौजिक मपुंग ओइबा पाव मियाम दा संदोकना पीजरे खुतलाई मतिक चाना पाइबा कुकी मिलिटेंट सिंगना नोंगमैना कापदा मियोय अहुम लेखिद्रे अहुमना सोकले थौदोगा सिंग असि इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चना लेबा कांगचुप चिंखोंगदा अयुक पुंग निपानोम ताबा मतमदा थोकखिबने थौदोकसिगी मतांगदा कांगचुप चिंखोंगदा लेरिबा इलिट टीवी की वीडियो जर्नलिस्ट चुंखाम लोयाना इलिट टीवी की एडिटर दा पिरकपा रिपोर्ट हौजी हौजी अखोय कांगचुप चिंखोंगदा कुकी मिलिटेंट सिंगा कंबाइन फोर्स का पुथोंगनाबदा अखोय मैतै मचा हाइब ताय अहुम लेते हाइब पाव तारे मफम दुदा अखोय हौजी हौजी अखोय पावमी अखोय लोया लेरी लोया मरोइना ngasi थौदोसी कमाइन थोकखिबनो कई दौबनो हाइबदो अमतन डिटेल थंबिरो थौदोसी अखोय ngasi अयु मता पुंग निपाल दा नतगी मैतै चासिंग अमदि कमांडो सिंगा कंबाइन टीम मफम मदि चंगबा मतंदा मफम मदि दा गेम के दिना लेरम कुकी मिलिटेंट सिंगना मफम मदि काफरपदगी अजरबो मरुना पांडगी मफम मदुदा अहुम कदक लेगिको अहुम अमुदा अगे सोक्तना होगे जिमसोक रिमसोक तागिदमता एम्बुलेंस लायन मका सतन नगुदिदमता मका तांत्रिनिदमता पुखे मरुइना अखोय थौदोसी पुंग क्यामुक तादाय तौगिबनो हाना कापसलकपदगी कंबाइन टीम दुना चंगब्रा अदुगा अखोय लेगिद्रेबा सिंगदु कना कना नो हाइबो मसक खंगबा ngमरब्रा कई लई लोया मसक ममिंग लोइनमा खंगबा ngमे हजि बाबुजी ओइना जे खौदोसी मताय पुंग तारियत खाइ निपान अदायदा थोपनि हाइ अदुमा अखोय आइन मफम मनाक नक तसाइदगी लोगदबो मतमदा अखोय मथक्तगी जे लोगसी असना जे काप हाउपदगी मफम मदिदा लेरिबा कमांडो कंबाइन टीम अमदि मफम मदिदा कोसाउन नरगा लेरिबा अखोय मिलिटेंट स्टाफिंगा पुन्ना तंगलगा मखोय तलथोकनबो हानाबदा मफम मदिदा तंगलबा अखोय मिलिटेंट नक्सल असि असोक्ता अमदि असिदा यावकिबनि अदुगा लेखिद्रबा न्यूसिंग अदुगी पोकबम निखिल महाअति खुदा पंदगिनी माको फोमिंग नोरेन कोवी अदुगा अमना अनिमना हयंदगिनी अंगोम राकेट सही कोई पोपना अंगोम केपी महाअति हयंदगिनी अदुगा अहुम सुबासिना अंगोम पोपो सही यंकै निपान
ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯉꯣꯝ ꯃꯨꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛꯇꯒꯤꯁꯤꯅ ꯁꯂꯥꯝ ꯔꯣꯅꯦꯜ ꯆꯍꯤ 19 ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯁꯝ ꯒꯨꯅꯖꯤꯠ ꯂꯣꯔꯦꯟꯁꯣꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯦꯅꯦꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯎꯟꯈꯣꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯠꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯩ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯐꯣꯔꯁ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯌꯥ hꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯄꯣꯔꯠꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯄꯊꯥꯞꯁꯤꯡ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯀꯩꯀꯩ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯄꯊꯥꯞ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ MLA ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯐꯥꯝ ꯗꯤꯡꯒꯣ ꯃꯌꯥꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯀꯦ ꯔꯣꯕꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯎ ꯀꯣꯏꯔꯧꯖꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯂꯧꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯊꯦꯡꯛ ꯌू सर Kuki militants na nongmai kapakpada sugunudagi nupi macha ama makhuda panduna sokle thodok ase ngarang ahing thokkibani thodoktuda soklaba nupi macha adudi moirangthem nungsitombi jai kunga humdoi apokpa moirangthem Raju Singh sugunu makha lekhaidagini mahaki makhuda nongmai maruna panbani haire thodok thokfamdagi fangba pauda hauzik sugunu turelgi wangmada kuki militants sing leire adum somthangba wangmadana maitai sing leire ngarang numidang kuki militants singa atat akham leitana nongmai kapsilakibani haire Sugunu tural wangmada leiriba kuki kun singda khutlai afaba paiba kuki militant kaya leiba amasung tattana nongmai kapsilakpa sina anakpada khunja sing leitana leiba ngamdre hairi Sugnu amadi seraugi hauzik oiriba phiba masigi matangda ELITETV gi news editor ga Sugnu da ngarangdagi yarektuna mafam adugi chapchaba phibam yengseliba ELITETV gi video journalist langamba ayakpam ga ngase nungthil ngalingaida telephone da wari sanakibagi paudam ama hꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯒꯅꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯒꯅꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯥꯂꯧꯕꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯕꯅ ꯁꯣꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯅꯨ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯅꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯅꯨ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯔꯧ ꯂꯝꯈꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯂꯝꯈꯨꯜ ꯇꯥꯔꯤꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯁꯣꯛꯈꯥꯏ ꯀꯧꯏ ꯑꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯁꯤꯡꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯐꯣꯔꯁꯀ ꯈꯨꯠꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯔꯧꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯔꯧ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯁꯦꯔꯧ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯩ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯔꯧ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯂꯩ ꯆꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯦꯔꯧ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯦꯔꯧ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯡꯕꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯅ ꯎꯔꯦꯅ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯗꯤ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯀꯥꯞꯅꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯥꯞꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯝꯕꯥꯏꯟ ꯐꯣꯔꯁꯀ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯁꯤꯡꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ngaraang nungdangdasu hujik najare haiba jagasigi port si loirba matungda hujiki sungu bazagi maning thangba lomda leba hujiki serau turel haiba asida khogi hana mitai taramba khun kaya ama kuki militant sing laksangba matungda sungu bazagi hek maning thangba sina khogi mitai khun sigi tureng wa mo amasi ayu nungtil nungdang amadi ahing lepa laitana adum khutfunaba nakanani gi oiba khutfunaba dum tawri hejiko ado ba sigi makatana hoi habiu sigi makatana ngasi ayuk pung taram matoi makai taramdaida serau lamkhai gi manakta leiba khasoba haiba jaga asida kuki militant singa Manipur state force ka khutfunaba gi pawm su leiri hojise haji fawda koi misimina aduga aso pan nangba kari pawlei aduga makha tana koi
ngasai thona guri masa ta bada khoi yum mai thabna chingba kari toba jaga singda thokpa leibra kari lei langamba ngasi gi oinadi khuthungna ba sida akhoi nakan ani gi oiba natraga sida khundal ta dona lanjana ga leiba mission praja mayama ji akhoi sopa khopa di leite adu bu togoda bungarang gi thoi ba thodo sida akhoi police personnel ama moina sniper kapoktuna makukta khet kiba makuk si get thangburonggi narunggi mathak sida balaga lei adugi mathakta tarik 19 da gi ho irang sida akhoi 18 sida ziki kunna sida thanguba matamda nongmaina kapthora pangi nupa Rajkumar Thonawjam haiba simagi mafaidan nongmaina pangi bani masigi nupa si irang si ho kano horakpadagi mana adugi manakta leiriba yum aduda changalaga leigibadu ngarangta phangida ngari adu leiriba jaga sita kukibilitan singna lekai sigi serau mai lekai amadi serau lamkhai serau bazar sidagida mai thagraba matungda akogi jaga sigi electricity amadi akogi phone gi network sing wire na tingba kaya amju mai sakibana maram uduna jaga sida akogi praja leiriba sing sigi connectivity gi chang yam nene maram sina akogi saida akogi lajina ga leiraba adugidi nakanani gi irang sida connectivity gi chang watpana praja singna सरकारी यंग चंगी है कया फोंदो मरमदी मफम असिदा अखोगी अवाना तारबा कया कनेक्टिविटी की चांगेंबदगी हॉस्पिटल पुब ngमखिदबा चानबा थकनबा कया अमसु अदुदगी यांग थोप कांद पुलिस पर्सनल कौनबा कया अदु नारा कांद एम्बुलेंस कौनबा कया अमसु पाउ पिबा ngमदबदगी अवाबा कया अम थिंगरे मसिन मरमोदना प्रजासिंगना सरकारी यंग खा चंगी है Ogong Piraisa. Okay, I'm going to Langamba taking a review of Makata Pau with Logic and Ozilzik when we reach another group of Suki Bobby Langamba, Ozilzik, Hukitsu, the Levy, Takatri Langamba, Makata Pau, the Logic. Oh, thank you, sir. Amaromda Kakching District ki Serau Lamkhai da leiba utang pokpi Kot Sofai amasung Singtam area da leiramba kuki militant sing State Security Force amadi miyam na takthokraba tungda mafam adu da leiramba yum sing miyam na mai thadokna manghan takhankhre Amaromda Serau awang lekai da leiba yum amada lotuna leiramba kuki militant sing na nongmai kapthorakpadagi miyoi mari asok apan nangkhre haire ngasi Serau area da changsin luba aikhoigi paumina fangba pauda ngarang Nazarat khulda leiramba kuki militant sing takthokna mafam adu da leiramba yum sing mai thadokraba tungdanga se Serau Lamkhai da leiba utang pokpi Kot Sofai amasung Singtam area mafamadu da leiramba yumsing miyamna mai thadokna manghan takhankraba tungda Thingkang Fai area da mamsilakpalaba fauba akanba mongda makhatana nungmai kapnakre hairi Amaromda ngase nungthil pung mangaga minute kontra rom tarakpada Serau area da security na khudum chansile khanbadage Serau mamang lekai da leiba Serau gi pradhan Naubicha gi yumda mahaki machanupa Salam Romeo ga loinana Tawargi Thau Hananaba, Mui Taruk Gypsy Amada Changsilubada, Hana Yum Mamada Lotuna Lairamba Kuki Militant Marina, Gypsy Adu Tamna no may capsin la Kibani, Hairi. No may capsin lang pat, Aduda, Mui Taruki Manungda, Mui Mari Asok Apan Yawbadagi, Kakching Kuno Primary Health Center Amadi, Jivan Hospital Kakching da Pukatuna, Ahanba, Laying Chataraba Matungda, Infagi Little Clinic da Pukat Kre. Miyoi ama mafamadu da changsin bangam dabadagi, Gypsy Matakta Taduna Lady, Atopa Miyoi Amasu Thiva Kangdana Lady. Asok pasing adugi maming na yumlembam koro chay kun gamanga apokpa manaw Serau mamang lekay. Splinter na nanggalamadi koktapan badagi sokpani. KSH Okendro chay kun tragamatoy apokpi asalata Serau mayay lekay nong may maruna koktapan bani. Soybam Johnny chay kun gataret apokpa mongbi wangzing hodamba mamang lekay oy thangba konggi kuningda splinter na pan badagi sokpani amasong Salam Romeo apokpa Naubicha Serau mamang lekay na makokta splinter na pan badagi sokpani hairi. Matam kuina National Highway 2 thingduna leirakhiba do Union Home Minister na hangdoknaba mahaki Twitter gi kuthangda appeal tawrakpadagi Committee on Tribal Unity na munna khanaraba tungda ngasidagi tharaga numit 8 ni highway gi blockade ase hangdoklagani hairi
Committee asina thadorokpa chiralamada Home Minister Amit Shah na hairakpa wafam munna khantaraga tawbani adumakpo pot puthok pusin tawbagi matam ayuk pung 10 dagi nungthil pung 2 fawbatang oigani puthokadaba polam sing so medical amadi nongmada changdraba yadraba polam sing khaktani madusu Central Force Squad tawraga pugadabani makhatana blockade komthoklingai manungda karigumba pamdaba thokdok haibadi kuki khulamadi kuki praja singda attack tawba mai thabana chingba tawraklabadi ngasi lauriba khongthang asi handokpasu yai haiba akan wafam thamlakli Nakalamaromda Manipur gi hausi koiriba irang asi matau karamna oirakhibano haiba thijinnaba member ahumna saba inquiry commission ama semkhre committee asi hanagi Guwahati High Court ki Chief Justice Ajay Lambana chairman oigini mahaki meeting makhada atopa member ani aduna retired IAS Himansu Sekhar amadi retired IPS officer Aloka Prabhakarni commission asi ki headquarter Imphal oigani kanagumba individual natraga association khudingmak ki wa complaint commission asina tagani Thataruk ki manungda thokhiba irang asi chapchaba report central government thamgadabani hairi Athel Stand Bench na English amaga chamapan tarani thoide iramba Encyclopedia of Indo-Aryan Resources ta Maitai asi Hill Tribe ni haina mayek seng ni irami Hauzik Maitai mitai na taliba ST demand anauba demand nate haina MBA oibata natana aiba amasu oiriba Mahesana Raskumar na fongdokre Wafamasi kay sampata leiba Manchester pangthokiba paumi singa unaba amada fongdokkibani magna makhata na hai Tai in the World Journal haiba lairik amada tribe makal marifu humdoi lei haina irami maduda maitai asi Tai ni haina 15 subada yawi masi khakta natana tongan ba lairik kayada maitai asi Tai ni Hill Tribe ni haina iramba thengnaki magna makha taraduna maitai asi kadai dagi haurakpano haiba thijinluba matamda fanglakpa documents kaya gi maramda wafam kayasu magna fongdokki aina pangba machak phajaba ma phangki adu barmai San New Sanskrit iba Tai in the World Journal haina ma khak pani sei sida iba sina my author gi maming sina Mahamung Use Kawi 2005 ta iki adu mana sigi journal da Tai se world da prithvi da 83 Tai tribes le haina I adu 83 tribe ta koi gi maitai se number 18 da Tai Moi or Kase haina iram si akwai over evidence amani maitai se Tai ne na 83 Tai tribes in the world da yawra adagi ama Burmai gi scholar amana Tai ethnic migration and settlement in Myanmar haina si ama su iki sida I bada mana Tai migration gi Tai ada talko matamda 600 AD da Tai migration tor base Manipur fo yogi na Manipur and Assam haina si Tai adoga 13th century da sida so ina mark very sida su Manipur da yoroki na Tai adagi si gi book se 1847 da apai leibiri ba Major Simon Fraser hene na mana iwa ke do ni report ni sei sida ma adan Tai mana San or Tai nation haina IC pajarak ke mana hai se the natives of the Manipur Valley evidently show by the features and the fact of their royal chronicles bearing the stamp of Shan origin that they also belong to the same nation. Aduna 1847 ki sida da maitai se Tai ne dum ta kan. Adu sida sama jo haijari mana. Valley of Manipur, the inhabitants of which are to this day called Kathe Shans. Burmese na Kathe hai aduga Shana Kase hai aduna Kathe Shan hai ba Kase Shan hai maitai. 2019 da ina Tai yamam se phangak padai Tai history hai na Tai history Facebook page hai na more than 1 lakh followers awba ma da ina Tai yamam da iki adu da hong ki ba adu matam da ai hai ne in the kenogi Wikipedia da yawba Tai people hai na ma yawi se aina 2019 November gi mamang da chikoki bani adu da se se da maitai na yawre ko Tai gi se yawjare sida su Tai people gi myam gi talak pada akoi gi Tai se country taruk ta lei kedoda China gi Yunnan province da lei Thailand da lei Laos da lei Vietnam da lei adegi Burma da lei adegi India da Manipur da Assam da Arunachal Pradesh da lei aduna sida su maitai na takhi
Amaramda Advocate Laisha Memona Fongdokibada, Manipurda Ningthau Panduna Ningkha Tamna Lairamba Laibak Amani, Masida Laibak Asibo Kaibong Tanaba Sinbokoi Tokloi, Nagaland Mizoram Asidi Machet Kaidoktuna Semkiba Laibakni, Masigi Thakta Manipur Gumba Laibaka Changdam Naba Yaroi. Hauzik Tanliba Saddle Tribe ki demand asi masagi fangfam thokpa saruk amani masigi dama kanagumba amada nonjaduna haigadaba nate masig kamdauna fangani haiba kupna khanaba matam oide haiki loinena logi oiba wafam kaya so fongdokhe administration area je karidagi haura ino hayo poche asidi ekoina yamna matam chari ngai sida khanda nei hogi matam adu yore akoi puna mana kange manipur se Say listen anigi magi civilization namana adu maida semakpa adugum laba ningthau panba mating mangan leiba adugum laba leiba ama wadam yai bisidi koi puna mana yare aduna manipur si semakpa matanda group amana natraga anina natraga ahumna yanaraga semba leiba ngate masi itihas na semakpa leiba amani anu matamgi matungina British na chakra matunda nauna ning tamorba bharata adumba ning nauna ning tamlaba bharat achi semada yawaiba adumlaba ning thopanba laiba amani manipur su aduna hojiki laiba manipur ki hangani yengba itihas se kanaum kharna natraga shakti laiba kamu kharna history ki din naino kum je koi loina khangabani haiba poche faida khangtata akoibu thadat laga akoina khangtap tagi ngarang nahan thokibudona ngarang nahan pokpa manipur dona ningar kodudi yade maramde kainobu nagaland ai bachidi machet khaidoga semgi beste lamane mai dona mizoram jiju assam dagi machet ki khaidoga adumane semgi ba ne aduna nagaland gi thakta natraka mizoram gi thakta manipur bu handaraga ninga kodudi matudi yade Democracy Chatpa Laibak amada Judiciary Mapangal Son Labadi Democracy Chatpa Laibak ama oibagi wahanthok leite haina Senior Politician O Joino Fongdokre Wafamasi Manipur High Court ki Judge Manga Laibagi Manungda Ani Hangdona Laidiba si Hapchin Naba Governor da Memorandum Pisin Kiba Duga Mari Lene Nangase Kakwada Laiba Mahaki Yumda Pangthokiba Pangwi Singa Unaba amada Fongdokibani Mahakna Makhatana Manipur High Court ta Judge Makoi Manga Laibagi Manungda Makoi Ahumna Thabak Tauba Asina Karigumba Thabak ama Tauba Matamda Mapung Fana Tauba Ngamdaba Amade Matam Chana Thabak Sing Loisinba Ngamhande Masigi Mathakta Court Amada Asigumba Kaya Laiba Haibasi Court Adugi Mating Thokpa Ngamde Masina Democracy Chatpa Laibak amagi wahanthok yauhande India government ase double engine ni haina laurabasu Judiciary Mapangal Son Labadi double engine ge wahanthok leite Amaromda Union Home Minister Amit Sahana Lamdamasigi Hausik Oiriba Irang ase Yengsinba Lakpa Matamda Minister MLA CSO Kaya Unaki Adumapo ex MLA Sing Unaduna Makoigi Oiba Wakalon Fongdok Hankidaba Asigisu Yaningdaba Wafam Fongdoki Lunina Lamdamasida Hausik Tokliba Irang Asigi Matangda Wafam Kaya Fongdoki Su tawrisi lal hori ba kambudu noi lal horanu aduna haidana madugi aifana nu tawrini adubu madu maina Barot ki aifana ba Manipur ki aifana ba tawri ba su kambudu na Manipur thugai bagi Barot thugai bagi su gi chakna role ground rule karigumba su waji tawkanda condition leina gani yana ba tamo adagi agreement leina gani ground rule leigani ground nundugi channel si channel ji haibadu implement tawna gi monitoring che leina ama adum lei hai bisin gi makhada tawna gi ba su gi kamu duna barot ki boundary thugai ba manipuri boundary thugai gi bhabta su channel bu kamu sun tawra agadi madugi su gi suspension of operation gi pandam du ona taina budulai Barot ki aifana ba Manipur ki aifana ba su to baduna Barot thugai ba Manipur thugai ba mihat mipur niam tawraga di madugi su do leibak man gi suda we Manipur da internet data amade broadband thingba numit manganiga amuk sangdokre internet ki athingba si June 10 gi nungthil pung ahum fauba leikigani haina home department na thadorokpa cherolamana khangalakli Hauzik Thokliba Thaudok asida Maitai Amatana Haukiba Leite Kuki Singna Nongmai Kapsil Lappadagi Masa Ngak Thokchanaba
khut hanbani haina Federation of Civil Society Organization ki President TH Manihana phongdokre wafam asing ase Kangpokpi District ki manung chanalaiba irong tangkhul gi ningthaugi yumda paumi singa unaba amada phongdokhibani mahakna makha taraduna June marida irong tangkhul hairiba khul asida nongmai maru ama tarakpa aduna maram oiraga amaga amagagi marakta thajanadana leiramba adu khul asigi ahal amana sengdorakpadagi thajanadaba amata leitre yelhongaidagi leiminaraklaba chingmi tami amatani loinana tangkhulna mayamba oiribani haiba wafam kaya su phongdokhe maramdi masina maram orkanda khul leiriba tongan ba khulgi tangun ga maitegi gi marakta tangun ga kabui ga gi marakta kabui ga maitai jing gi marak sida khulgi singsep thaba yana na bagi tongan ba mapan gi pressure pisala kanda khoi ji noi tangun dis mana maitai na swana hayowi natra swana phuhowi adugi tahowi ka kan haijan bagi ma tanja ma lagbase masi khwai ding na laibak tibane lawjar kanda ngasi phawbada maitai amatana ngasi kuki ga nongoi kamdari sisu maitai amtana haurga kapa leitri kuki na kapa akanda maitai sing na masa kanjana ba kun kanjana ba kapa kangtani aduga jumakta ipa sing na kuki yamba marup sing na ningjang biramani thaina Swiss fair extension ki matangda tampakta leiba kuki tribe haitare kuki marui na tanggul kuki nagada leiba kanggu singsi mitna phawba hanni yengi da ba kuki ichile naune dana dugi bebhar matam sang na dum thamma lakpado ngasi su thamjira ba wafam sini aduna kuki tongan ba site tagi haijal lakanda maitai ga tangun ga nungsina dana ba maitai ga kabui ga nungsina dana ba sillai base sima kunjigi alamanjing da ningseng biu ngasi kunjigi da makta su maitai da leiba nanau oiba maitai singna kuki lepi haibo wafam je thamjaba ga loinana tamda huji wari ba mai chai ba matam sida su tam chingthak da leiba kuki yambo oiriba thana ba yadar ba tangkuli chenau ni su angam ba mateng pangira kan da Manipur Himalaya Baksi Community wafam si thamjagi Amaromda irong tangkulgi village authority ke member Watson Hongyo na phongdorakibada haukrabadi haukre maduda nungaitaba leitre chen kibasingna chen khrasu leihoriba aikhoi mayam puna bhap taminaraga nungsi chanana ingna chikna amaga mateng pangnaduna leiminasi haibu wafam phongdokhe ba api akhang nangba yaba nupi ang sing pakhatpa anaye so panjaw do si jamle so phabani madung bode jawra ganda masi ki tai to si kana da pujo ro no habiti aina sum ai do khanda hangbu ko loina na sum phung ta ni torai ba ngarang nan ki tarai ba kinga hora ga le ba ki jam chang yam ro si masini mayam dum long da uteri sini aduna masi ko mo thoto asi matung besu thokpena ba lagi ba mayam ne su khanda gi re ga koi si nau ni koi ma matiki bachani koi si kai bi ate to ji si no mang rab se koi si nong si tana na amaga pa ma ta tong na ma si manau tong na koi si nong si tana na lei ba da ba nei hai bi wa khalong ji da ing tha bi san ji si mari ro sin thung le johan view hai si wai si National Highway 2 asi temporary oina hangani haina Union Minister Amit Shah na phongdorok pasi yaningde haiduna ngase Oripok yamdem laikai dalaiba Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomi gi office tangase Paumi Singa unabada phongdokre wafamase Kokomi gi coordinator Jitendra Ningomba na phongdokhibani Paumi Singa unabada da Kokomi gi coordinator Jitendra Ningomba media coordinator Somarendra Thokchom amadi atai member singsu saruk yakhi Jitendra na makataraduna oirakliba phibamasi haukiba me ahumdagi National Highway 2 asi blockade tawduna lakpani aduga Union Home Minister na temporary oina numit tarukni hangni haibasi yaningde hari bawafam aduna takpade kuki militant singa India government ka lautuna rabra haina hangki oirakliba phibamasi na Manipur da leidiba jati khudingmakta chingnaba pokhale haina su phongdokhe yamna uzik Manipur da miyamna yamna saunaribadi kuki narco terrorist ki makhada leiba adugum group amana haidare adugum group ama soidung oigani makoina asuk yamna miyam singse makoina khuji paibi yabra masi pumna mose India gi leiba kanu singdina khoi yam section na yeng mathau tare loina na makhoi makhada makhoi marzi gi makhada akhoi punna hingbagi mong motor pase madu ko komi gi site gi yamna action lawi aduna
हांगी पोसी टेम्पररी हांगी मोटा रेगुलर फ्री फ्लो चलनब इंडिया गवर्नमेंट याम कन एक्शन सिगे मतंग कन एक्शन लौखटपीनबगीदमक्ता कोकोमी की माइकैदगी याम कन हाई सिगी मांगोइनना मरु मसीगी पोस लौब चटपा अखोई चटकदोरिबा अखोई यूनियन ड्राइवर यूनियन की माइकैदा अदुगा सिदा पोस होंदोगरे कांगुदिसु मसी चटननबा मरमदी मखोइना तौरीब मोंग मखोइना उलिब थोंग मखोइना हाइरिब वांगांग संगांग सिना अखोइसि मखोइगी मखादा लेबोन उटबा मसी पुनुंगसे तौबिदननबा अदुगा ड्राइवर यूनियन की माइकैदिसु लौब चटननबा कोकोमी की माइकैदी अमरमदा कोकोमी की मीडिया कोऑर्डिनेटर सोमरेंद्र थोक्चोमना फोंदोरकपदा थोक्लिबा इरांग असिदा सेंट्रल गवर्नमेंट न लौखटपा याबा थबक अमता लौखटलक्ट्रे मदुना मरम ओइरगा कोकोमी न लौखटपा याबा थबक सिंग लौखटनबा सेम साबा लोइरे हाइनसु माकना मखा ताके मई लेना है तारे हयेंग तांग तरुक से अखोगी नुमिदांगी पुंग कइनोदैना निपानरे मापन फौजी अखोगी मफम खुदिमक्ता मणिपुर की मफम खुदिमक्ता अखोगी इमा सिंगना अखोगी खुत्ता मायरा पाइदना मदी ह्यूमन चेन सेमगा अखोगी खोलाव खरा है तारे खोलाव खरा लाउनबा हाइबदी मणिपुर की कुकुई मिलिटेंट सिंगी मथक्ता अखोगी अकन एक्शन लौखटपियो अदे अमना हौजी हौजी अखोगी कइनोदा लेरिबा आसाम राइफल अखोई मियाम चिंगनेरिबा आसाम राइफल खुदक्ता अखोई अतोपा फोर्स अमा SSB खंगदे नत्रगा अखोई CRPF खंगदे अमा सिंदोपियो हाइना अखोई कनबु खोलाव अमगा लोइना अखोई लाउबगी नुंदांगी पुंग निपान दैना पुंग मापन बोगी अखोई मफम खुदिमक्ता तौबियो लोइना मसिदा अखोई तोंगान तोंगानबा लोकल की MLA अदगी अखोई प्रधान अदगी जिला परिषद मेंबर अदगी म्युनिसिपालिटी ओरगना अखोई चेयरमैन अदगी काउंसिलर चिंगमा खुदिमंगना मसिदा सरुक याबिना अखोई हारिबा इमा सिंगसिदा मतंग पांगबियो हाइबसी अखोई कोकोमी की साइडगी थमजरी लोइना अखोई मसिगा लोइना अखोई अखोई सोलगान दा हपसरिबि सागी आसाम राइफल खुदक लफोनबा लोइना अखोई कुकी नार्को टेररिस्ट अखोई अकनब मोंग अखोई सेंट्रल गवर्नमेंट एक्शन लौखटपियो हाइब वाफम असी अखोई माइकैदगी अखोई इमा सिंग लाउबिनबा हाइदना अखोई कुकुमी साइडगी थमजरी हौखिबा मे अहुमदा कांगलोप अनिगे मरक्ता थोखिबा इरांग अदु मैतेना हौबा नते कुकीना हौबनी हाइना चुराचानपुरदा विक्टिम अमना फोंदोक्रे वाफम असे मेजर खुलदा लेबा मणिपुर प्रेस क्लबता पाउमी सिंगा उनबदा फोंदोखिबनी मणिपुर मैते डिफेंस कमिटी चुराचानपुर की प्रेसिडेंट सु ओइरिबा विक्टिम अदुना मखाताना फोंदोखिबदा नेशनल मीडियादा मेजॉरिटी ओइरिबा मैते फुरुपना माइनॉरिटी ओइरिबा कुकी सिंगी युम मैथाबा अमदी हाटपा होरकपनी हाइबदु अरानबा युमफम यावदबा वानी मे कुनगा निपानदा चुराचानपुरदा ओपन जिम संगानी हाइबा थौरमदुदा मियाम तिल्लगा लेरिबा मफमदुदा कुकी सिंगना खुदक्ता इंडिजिनियस ट्राइबल लीडर फोरम हाइबा लुप अमा सेमलगा मियाम तिल्लिबा मफमदुदा नुंग थोमजिलखे महाकना मखा तारदुना KNO अमदी UPF न लुचिंगलगा कुकी सिंगदा इंसिलगा जिम अमदी युम मैथाबा होरखे कुकी सिंगना निंगथौ पालिंगैदगी लेरमलबा मैतेई सिंगबु नौना बर्मादगी चंगलकपा कुकी सिंगना तानबा हौरखे अमदी चिन कुकी सिंगना तालिबा डिमांड अदु MMDC ना कंडेम तौई हाइके डिमांड तौई डिमांड कर थमजनी युम कई फजन साबिरो मतिक चाना साबिरो थुगाग्री मैम दो मतिक चाना साबिरो का लास्टा अकोई करीसा रूनी युम साबिरगा लोइने थुगायरे पोवर्टी करोड़ त मांगे लाख लाख त मांगे लायरम सिंग लाख मंगा तरा मांगा तनी अदुना साबु लोर का ने कोई मन चेलै ब लांजे लै मसिंगी इवन मनपुर की सिंगों सिंगा द लै सिंगसिदा लोइना गवर्नमेंट की सानबा थबा म पिदियो बा नत करी सुर सारुनी अखोई लोइना थुगाय बिरा मांगन बिरगा थबा पिदियो मी सिबैदि लाख तरा पिरगा अमसुंग एस केसा चु पिरगा थबा म पिरगा असि लैबा सिंगसे अमु शांति हंजन न नत कनाम तो संगिंगोय मफम दर हिंगु तो कमा हिंगदोय नो कोई करी सुर सा दोय नो लोइ थुगाय बिरा यंखा बिरा युम कै लोइना दोजन सिंथोक पिरे अखोई सिदि तपाक तो लैबा कुकी सिंगी युम सिंगे अमत दोजन सिंथोक उदि आदर लोइ सिंथोए लोइ प्लेन ओहल्ले खेनबसी असिनी चिनाउ सिंदा आइना तमजनिंग से मियामदा अदुना मोइगी मौ फतब वखल मोइगी बेड मेंटालिटी दो यारोय MMDC मदु कंडेम तवी मखोइदी तसेंगना टेररिस्ट नैना मनपुर की सेमना लाउथोखरबन मखोइगा अमुहना मथंगदा वरी साबगी दरकार लैते हैना ऑनरेबल MLA कुंथाग मरीना लौगे वरे तो MMDC सुमदुदा लेपी मदुल सानबो यारोय मरम टेररिस्ट का हाउ टू कमाई तो कोई टोक तोंगननी
टेररिस्ट के वरी सनत तदी गवर्नमेंट इंडिया सु मदु इन्फ्लुएंस पियो और दी मोय ना इन्वॉल्व तो वर दी मोय सु टेररिस्ट होगत प तागनी मदु हंतोक पियो गवर्नमेंट इंडिया हंतोक पियो तसेंग हरगदी सुशानपुर दा मई होरपनी सुशानपुर की हिस्ट्री से अदुनी सुशानपुर के मई तेदी अनु वनते अरी मनी इंडिजिनस पीपल निगेल होमी नाइना थमजगे पाव की मरक नाटेन ब्रेक अमलो मिनेसे Babina Diagnostics Manipur da ihan hanba oina ingsok lising amaga chamapal marifuhumdoi da linkhatki masina awang nongpok Bharat da yamna pak chawna miyoi bagi ana layeng da darkar lakpa makhal kaya gi changyeng sing pangthoi mayamdugi marakta amatang pallabada radiological investigation su mai pakna pangthokli wana honajaba miyoi bagi sebani khana angam bathak ta laibak thiraba ana ayek nanglaba kayagi mating pangjaba si sakhang biduna awang nongpok ta ihan hanba oina NABL gi accreditation pibirakhi miyam gi pothafam ngainafam testofam report lawfam gi awaba du kokhanduna changfam hangfam pothafam gari parking cafeteria yauna marang kaina leizaraba unit ama oina miyam gi seba tawjari Unit asida thamjariba matamgi darkar oirakpa equipment singdi 1.5 Tesla MRI, 128 slice CT scanner, mammography, DEXA scanner, digital X-ray, loinana hematology, clinical chemistry, amadi clinical pathology, immunology, microbiology, molecular biology, amasung immunohistochemistry studies ki masing yamlaba automated analyzers. Welcome you all to UNACO College, Kongman Imphal East, an exclusive co-educational college offering both BA and BAc courses. UNACO College will be affiliated to Manipur University, Kanchipur. First academic session will begin in July 2023. Hurry up! Registrations and admissions open for 2023-24 academic session. SS Career Solution na chahi tara hena khunai sida leiriba naharol singbu achumba sinfam ama khangjana bagi khudom chaba du mapung fana pina bagi damak specialized oiraba team kaya semduna angang singbu nauringai dagi khoiga chanaba sinfam gi maramda singna mari makhong taktuna afaba khunai ama oiraknaba hona duna ngasi fawbala Career Solution amagi chap chana guidance thiba haibasi arriba dinate adubu Manipurgidi thoina nungsa thiningai oitre SS Career Solution na akaknaba plan amadi expertise singa putsinduna sacha khaknatana community level dagi hauraga adom gi paidagi chanaba sinfam adu mai pakna chatnanaba sem sagani aikhoigi mamal yamlaba naha singbu tungge chuwa lambela mada lamjing haurasi SS Career Solution na piriba khudong chaba singasi khopna khanta haurasi The pinnacles of success. Get enrolled to one of the finest schools in Northeast India, UNACO School, Excellence in Education. Welcome you all to UNACO School Channel Imphal East, an exclusive co-educational residential school located on a sprawling 50 acres campus just 24 kilometers away from Imphal city. The school will be affiliated to CBSE New Delhi. Academic session will begin on 1st April 2023 for classes 4 to 8. Registration come at Mason open for 2023 and 24 session. Break ki matungda mayambu taram nokchari makhata bapau sing mu pizare. First IRB gi bulletproof gari kukilal hoba singna sizinaba thengnare thokliba kanglup ki rang asida kukilal hoba singna chawna mateng panglaga maitei gi yum amade khul kaya mai thabadagi sugunu amade serauda leidiba miyam sing chawna mi painare kukilal hoba singna khudum chanduna leiramba sugunu gi khul ayamba state force na takhaiba ngamkhrabasu serogi mafam kaya dade kukilal hoba singna khutlai matik chana pairaga leisin khibana khunja sing mi painabadi leptre Serauda leiba kukilal hoba singna nongmai kapthorakpadagi miyoi ama leikhidre kaya amana asok apan nangle hairi
थौदोक थोकफमदगी फंगबा पावगी मतुंग इना कुकी लालहौबा सिंगना खुंदा सलगा लेरंबा सुगनुगी खुलसिंग स्टेट फोर्स सिंगना तखाइख्रबा मतुंग ngasi ahing pung 12 rom taba matamdagi kuki lalhauba singna leidiba seraugi mafam khara tan takhainaba combined force na changsin ke khunja singsu mai thadokraba yum sing yengsinnaba yaukhiba aduda lotuna leiramba kuki lalhauba singna nomai kapthorakpadagi maitai micham ama leikhidre kharana asokapan nangkre Amaromda sugnugi turel wangmada leidiba maitegi napet khulasi kuki lalhauba singna tumna mai thakraba matung bunker kaya sajinduna ngasi fauba leisinduna lakpani Masida leidiba kuki lalhauba singda first IRB gi kuki CO lol khomang khongsaina mahaki kuki personnel sing civil dress set halaga maitai romda khut thazil hale haibe ki paw mamangdagi taduna lakpa dunga side napat paring gi dongyang da leidiba kuki lalhauba singda first IRB gi CO asina BP gari supply tawbadagi kuki lalhauba singna BP gari sizinaba uba fangle masida miyamna chawna pendaba amadi mipaiba pokpa hengat halli Loinina kuki lalhauba singna hana dominate tawduna leisilamba serau lamkhai Kosify New Molbem amadi Kopizang village ngasi state amadi central gi combined force na takhai bangamkre Kanglup anigi marakta thokliba irang ase ingthana bahonabada Manipurda khundaminariba furup khudingmakki achauba thodang lei haina Forum for Restoration of Peace ki convener Asang Kasarna fongdokre Wafam masing ase Chingmairongda laiba Adim Jati High School da pangthokkiba Paumi Singa unabada fongdokkibani Paumi Singa unabada da Forum asigi member kayasu saruk yake mahakna makha tana fongdokkibada hauzik oiriba phibam masida miyamna elected members singda attack tawbagi mawong ama laklibasi peace puraknaba honabada tokai changsinbagi mahuta amato aina changsin minabagi apamba fongdokke Amaromda forum asida furup khudingwakna yaubiba yagani makhatana irang thoktanaba akanba thabak laukhatminasi haike direct akhoi elected people singda leaders singda attack tawrakpa haibase akhoi masigi channabi se Manipur da leibasina maram oiraga mase akhoi makhoida dumaina tawkhradi akhoi se kariyasira mafam marang laitaba moamada akhoi gi issue se lang se chathagadaba moamda dum uwe nanu mase haye naga gi MLA khangde maite gi MLA khangde akhoi kuki gi MLA khangde asumaina mix up tawsan khradi aduna aina lan thenaba tawnaba oirasu ojik akhoi peace dialogue tawdana purang ningai tawri maraksida akhoi MLA singda maram chadadana attack tawge haina khanba tawiriba yum thukai riba yum da attack taw mayam se masi tawbignu haibase akhoi forum for restoration of peace na appeal tawjari ichingnaw Manipur da leiriba mayam hoi akhoi saunaba leire thokhiba mayam du leire akhoi su ubada penjade haidana akhoi dum lan tawraga leibadi yajade khoi hawkhibdu hawkhre chakhibidu chakre soikhibdu soikhre lakadaba matamdadi amutang punsalga Manipur sida amuka mohawsagi punsi hanjalaga nungsi chanana akhoi karamaina leiminagadra haina leiminaba yabra haina akhoina chongthoklaga dedicate tawraga thabak tawjaba matam sida ayet apan pibigunu aduga loina support tawbiyu aduga tongan tongan ba wakhan adungba khallaga irang sakatpegi dusu tawbigunu rumor tawbigunu propaganda tawbigunu haibase mayamgi mafamda media gi through the akhoina thamjabani Handaki irang asida laikhidrabi singi mafamda kanglai paklam jung apunba maira lop kangla maina awaba fongdorakle lop asigi president ima leirik leimana khutiek piduna thadorakpa cherolamada handaki irang ase chin kuki furupna achauba thodang lauraga maitai furupu muthatnaba honaba thorangni Manipur gi mafam kayada paktaknana popi thaduna drug karbar tawduna lamdam asigi inkhatlakliba naha singbu muthatnaba honarakpa narco terrorism ge thawongni Hiram sigi matang da Manipur gi Chief Minister na lokhatlakliba khongthang asi loop asina mapung fana sogatli haide Manipur thugai na ba amadi tongan ta na ba honarakliba sing miyam changduna maithiba pirasi haide Manipur da hauzik oiriba phiba masida central gi paramilitary force na achauba mateng panglagasu Manipur da leiriba Assam Rifles ase miyamna thajaningai oidre lokthok pikro masigi mahuta neutral oiba central natraga state force oina thambiro haina Bharat ki Prime Minister Narendra Modi da BJP Manipur Pradesh ki Vice President CH Chidanandana Cherol piduna wakat kre wakat Cherol aduda hantak unethical oiba mawangda sugnu da Assam Rifles na tawkiba thawong adu marik chumna palle Amaromda suda leidiba kuki militant singna ground rule thugaiduna micham prajada otliba mi hatliba yumkai mai thariba si chapchaba akanba action lokhatpiyo haiba wafam palle
deforestation na maram oiraga tamda leiba amadi chingda leiba ichininaw sing fazana leiba ngamdre wafam ase major khulda leiba Manipur Press Club tanga se paumi singa unabada Manipur People Democratic Front ke working president and Mahendra Singh na fongdokkibani mahakna makha taraduna MPGF na Manipur government ta environment kannabagi damak white paper thakre amade Manipur da honglakliba climate change ase gi matangda yengsilli yengsinde haibadu khangnaba center amadi state government na green paper ama thabikna basu mahakna fongdokke. The forest and a protected forest in the state of Manipur da sigamari lenana white paper ama issue tawbiba government of Manipur na madhu report da koi detailed information pibi gani reserve forest and protected forest ki matang jida koi high is within the meaning of Indian Forest Act 1927 sigi manung da har kadoni karama matam dagi masi khoi state sida khoina kamain toraga mo khoina implement tor podagi horaga ngasi bokta kamain ler khiwa mi du matang government of Manipur na war on drug haidana khoi mam khangna ba ma pangthoi je hojikti masiga loina na masigi mo dai dare alternative khoi plantation scheme ma government of Manipur na puthor kadong so that ngasagi forest villagers sing se gainfully employed to bangam na sina number 2 da number 3 da khoi national register of citizens in Manipur haidana ma yamdrabada khoi 1000 data entry operators engaged ore haraga digitization process se khoi target duration of 3 years ta lotion na bahona bi kadong Manipur da Santi Pura o hanagi punsida hanjin halo haina Nambol Bazar da hangliba dukan sing thong londana numit humni fawba chara henduna sintha lepagi khongjang ngarang dagi hokre sintha leptuna khongjang changsin badu kamari lenana Nambol Bazar Women Vendor Association gi secretary hidang mayum kunjala na fongdo kibada kuki militant sing na mara lejadraba mioi kaya gi yum mai thaba hatpiba naibiba kaya tawriba sibu yaningda ba fongdok tuna sintha lepagi khongjang asi changsin bani Aikoi chara su heli ahing su tumloi aikoi chara henba amadi ahing tumdabagi thoidokpa awaba leite lamda masida angamba kana leiribage Manipur da santi amukta hanjin hanbiu aikoi wakhal ingna leijage nena tana tumjage pot yondana paisa tanjage lana sina mioi kayagi punsi manghale satra sing lairik tamba fangdre mara leijadaba mioi kayagi punsi pikhamnakre irang asi asum chatharabadi Nambol Bazar Women Vendor Association na lamda masigi praja miyam ga khutsamnadana human chain semdana khongjang changsingani haike Sigum khongjang asina aikoina pamjabadi aikoi miyamgi praja miyamgi damakta angamba kana leirige angamba sing athauba sing aduna aikoigi santi bibiyo aikoi amukta hanigi sadharon punsi di bibiyo haibani adugumba punsi adu phangaktraba aikoina hujik kaidawruni sigumba miyambu sathiba mongda awaba piriba mara laijadraba miyam bunaki sampati lanthum kudimak mai thadok bikraba mara laijadraba angang kaya maphamarang khangdana dumham jabang khangdana leliba satra mayam ama corona gi tamthiraba mayam ama lakudagi lairik tamba phangdana lairaklaba matungda amukasu sigumba lana sina maram oraga angang kaya lairik tamba phangdana school ban tawkiba sigumba mayam asigi khongjang asida aikoina Nambol Bazar gi Women Vendor gi miyang kudimangna kari tawsige karamna santi purakadage amade akhoi miyamda kari tawraga karamba mongda aikoina khongjang asi changsilaga hanagi sadharon punsi phangadage haibagi khongjang duni ngasi Imphal East West amasong Bisnupur da numidang warang pung mga fawba curfew komthoklingai manungda kaithel kanaki dukan sing thong hangnaki curfew komthoklingai matamda miyamna chana thaknaba polam sing amade nongmada changraba yadraba polam sing leinaki hayang ayuk pung mga dagi numidang warang pung mga fawba curfew komthokre Youth Development Laikol na sinduna Manipur gi saktam kaiba yaroi hainangasi Imphal East District ke Yairipok Laikol da wakatmi fam chathakre Manipur gi saktam kaiba yaroi ekoi santi pami haina iba placard sing paiduna changsin kiba wakatmi fam aduda Youth Development Laikol gi Secretary MD Sarif na hai Manipur gi apunba gi saktam kaihanba yaroi Manipur da thokliba irangasi athubada center amadi state lengak na waroshin pubiraktuna hana gumna tangdu leitaba phiba maduda hanjin hanbiu haina fongdokki
All Changamdabi Club Coordinating Committee na sinduna Manipur gi apunbagi saktam kai bayaroi hainang ase Yairipok Changamdabi Mathak Community Hall da so wakat mifam chathakre wakat mifam aduda sarok yakiba committee ase gi convener Esak Saha Kori na hai Manipur gi saktam kai bayaroi haibasi maitai pangal singi achetpa firepni center amadi state ke lengak na lamdam ase gi leijari ba saktam ase kai hanbigano Karigumba Manipur gi saktam kairak payabagi fibam da laklabadi maitai pangal sing tumin leiroi Paliba center amadi state lengak na athuba da lamdam ase gi mahausa gi fibam da hanjin hanbiyo haiba wafam thamlakhe ngasigi wakat mifam aduda Manipur gi saktam kai bayaroi aikhoi amatani aikhoi santi pami haina iba placard sing sizina kibaga lunena kholaw kayasu laukhe Bagi ama pun kai bayaroi ai basi koi mai ti pangal sing gi jet pa firep ni karigumba Manipur asi kai bataraga di koi mai tai pangal sing mina lai thu pangamoi ai basi koi thamjeri aduga koi gi hoji thoiba wathok asi Manipur government amadi central government athuba matamda warusin purakna ba hona biu aduga aroi bata koi gi thoiba thodo asi gi chininau singna koi gi amuktang puning pha thabiduna koi Manipur asi santi da amuktang hanjing halmi Laisang Them Khong Manung Maira Pai Bilup na sinduna ngasi Thauba Laisang Them Khong Manung gi ima event singna Manipur gi saktam kai bayaroi ekoi santi pami haina human chain semduna khongtang changsin kre Thauba Laisang Them Khong Manung lambi gi nakyet leptuna changsin khiba khongjang aduda saruk yakhibi Maira Pai Bilup kiluchingbi irom basanti na hai lamdam asigi miyamna asuk matik wanare masida lamdam asigi lengakna irang nemle hairabasu chingya tamyada misi mina ki thaudok wathokti tatana tari Manipur amadi state government na athubada waroishin ama puraktuna mahausagi fibam da hanjil halu haina lenga ki pugning chingsilakhe mahak na makata na fongdorakpada irang asina maram oiraga masage yum kai mai thabiduna awaba taraba singi awabada su saruk yajari loinina pangba yaba mateng su pangani haike Sanang Khong Manung gi miyam na awaba taraba singa tamada leiba miyang awaba se amase ista koina angama mateng pangjagani tungda su makoi gi dam mateng pang ta koi sem saduna leijari ngasi gi lenga amadi central sarkar na liana diba ani sigi wai silama proktuna akoi shanti leiba Manipur mo hen pame mari leina ba khude mon phuna ma se issue asibu sok tawbiraga akoi pajaje tangdu leita na punsi je ingna chingna leiba punsi ha ba amata wen ba koi pamse Ngasigi human chain semduna khongjang changsin baduda Manipur gi saktam kai bayaroi Manipur da tongan balengak leibe yaroi kuki militant singdage su lokthoko Manipur da gi Assam Rifles lokthoko Manipur da NRC chatna halo maitai mitai bu akpigani ST list chanhalo long live Manipur haina thaba placard sing sizina kibaga loinena kholaw kayasu laukhe One India Foundation ki media coordinator in charge Maitram Sanatombana hauzik oiriba Kangrup ki rang asina maram oiraga Bisnupur district ki manung chana Thanga assembly ki manung chana leiba tongan ba mafam singda chatuna yengsin kre khongchat aduda atai member singsu saruk yakhe camp ki awat apa sing mateng pangbaga loinina June 9 da Bisnupur da blood donation camp amaso pangthokani hairi Bisnupur district ki manung chana leiba Taubulda Bisnupur Forest Division Green Brigade Manipur Global Science Club Khoizuman amadi Wildlife Explorers Manipur ga khutsam nana sinduna Solution to Plastic Pollution haiba theme da World Environment Day gi thoram ngasi pangthokre thoram aduda Taubul Gram Panchayat ki ward member M Rani Devi Bisnupur Forest Division ki Range Forest Officer Sukham Ratan Kumar Singh amadi Wildlife Explorers Manipur gi Secretary E Premjit na thorama puoike Thoramga mari leinana E Premjit na fongdo khibadage Miyam na plastic asi lumna longna de plastic na lomi singda piriba chaitheng loinana plastic mai thabana aikhoi gi isada anaba kaya pokhan libasi aikhoi khuding mangna khangnaraba wafamni maramasina piriba chaitheng sing asi konana ba Green Brigade Manipur na choba thaudang lawduna plastic sing khomgat laga mafam chana thamduna lakli Mayam pumna magna plastic se reduce reuse amadi recycle toba mathautai Plastic ki pot leiba chatpada fi gi carry bag sizinabi o haiki baga loinena plastic pollution ase hanthana ba honamina se haiki loinena uchar kaya su thake
Everything starts from home haiba motto amade reduce plastic pollution haiba theme galonina Bisnunaha Youth Federation Yairipok naso World Environment Day gi thoram ngasi Yairipok Bisnunaha da paksanna uthaba amade lamtu sengdoktuna pangthokre thoram gi maruoiba saruk ama oina club ki volunteers amadi miyamna BYFY ground Bisnunaha pukri achauba amade Bisnunaha garden ki akoiba mapam senthungna sit sengdokpa galonina Urum langba amasung uhai panba uchar kayaso thake. Thoromga mari lenena BYFY gi President Laisham Anand nahai. Ngasi lamdamasi sabagi chang ka hen hengalakpa akoi bagi fibam kai tharakpa environment ta ahongba kaya laklibasi ekhoina uwa leptana thajin labadi kharamakhay kokhan bangam gani haibo wafamasi ngasi gi naha singda khanghanna ba pandamda palan thoromasi pangthokpani. Plastic kg ama mai thabada carbon dioxide kg nifu taret puthok I hainaso ministry na fongdok pa laikhrabana aikoi plastic sizinaba hantharasi akoi bagi phibam luna na thamsi uwa leptana thajinlasi haina fongdoraki Jiribam district ke kadam talada leiba power grid ta Jiribam forest department amadi KV 132 power grid Jiribam ani na sinduna World Environment Day pangthokre World Environment Day gamari lenena range officer Jiribam and Bira Singh hai Jiribam gi climate asi yamna faba uwa thaba gi chapchaba matamni maram asina Jiribam amadi akoi bida leiriba CSO sing nasu ahangba mafam singda uwa thabiyu haina appeal tawrakli amadi uwa thaba gi char sing award paleirabasu Jiribam forest gi lemna lawba yagani haina fongdorakli Ngasi malem sinba thungna pangthoknariba World Environment Day palan thoram gi manung chana Jan Section Sansthan Thobal District na Child Care and Educational Foundation Wangzing ga khutsam naraga World Environment Day gi palan thoram CCEF ki campus to pangthokre palan thoram maduda Longjam Asa Kumar SDC Mayang Imphal na Chief Guest CCEF ki Chairman Dr. L. Jalsiam na President Thobal College ki Assistant Professor Dr. M. Damodar JET-EO Thobal gi Hanagi DDO Tekcham Bikom Das Social Activist Singh Srimati M. Mema amasung SH Siam na Guest of Honor Singoina Sarukyake Thoromadugi Nungi Oiba Wafam Singh Thamnaduna JSS Thobal gi Director L. Karnajit na Hai Ngasigi haurakliba naharu mahiroi singda upal sing thajinbagi kanaba sing khanganaba pandamda handak chaigi World Environment Day gi palam tharom asi school gi mahiroi sing sarukya halaga pangthokpani haike Chief Guest oikiba L Asa Kumarna malem asida hauriba upal sing gi kanaba sing thamladuna hai aikoi miyoi bo oina poklabanina tungda haurakliba mirol singda kanagadaba thabak sing toramse Ngasi aikoina upal amamamdang thazilam labadi tungi mirol singna madugi kana bafangani amasung ngasi gi mirol asibu thagat nagani mahak masagi oina upal lising nipan ga chamanga rom thazin kre hairaduna mahak na makata na hai upalama hinghanna bahona ba haibasi pikliba angang ama chauna ba senaba duga chapmane checksina yengsin biba asi tangai fade haike CCEF ki Chairman L. Jalsiam nahai miyoi ba yauna thawai panba pumnamak ki hingnaba oxygen piriba upal sing marang kaina thajin ba haibasi yamnamak maru oiba amani ching amasung tampak lamda upal kaya paktak nana yanthat khibana maram oiraga mamangai gi matamda kumbi kalen naidana chelamba tampak lamgi turel sing ngasidi nong kitang chudabada ising chendre asigumba phibam asida lakadoriba chei taramanga kungi matungda kari phibam oigani haibasi yamna nungnang baki oiba wafamni laikai khulgi oiba eco club sing semgatpagi matam thengmalabani haike Wangzingdagi environmentalist M. Memana haikibada handaki phurup anigi ungkhatnaba asina maram oiraga World Environment Day se pangthoklaroidra haibagi nungaitaba ma leirami adubo CCEF Wangzingna palan thoramasi pangthokpiba se yamna nungai mahak kumsing lising aniga supna anidagi hauna lambigi mapalda upal sing thajin ba haurakhe tungda lamdamasigi maruoiba mafam kaya school campus kaya da upal masing khangdana thajin kre miyamna upal thabiningba leirabadi lemna upal sing pizagani haike Tungda palan thoramadu saruk yakiba miyamna CCEF ki campus ta uhai panba upal kayasu thajin kiba thoramadu gi manung chana Wangzingdagi upal yamna thabada maming chatliba ngasigi thoramadu gi su chief guest oikiba Longjam Asa Kumar amasung Srimati M. Mema anida JSS Thobal gi maikai dige sakang JP duna ikai khumnabasu utke ngasigi thoramadu da Wangzingi club singi naharol sing CCEF Wangzingi oza sing amasung mahiroi kayasu saruk yakhe
World Environment Day Malim Punamuki Mafunda Juni Tang Mas the Pangtonai and Kwezungasigi local areas the Jan 16 Sangstan Tobal District Ministry of Skill Development in Makaleva Sangstan Ziga Koi School Child Care Education Foundation Wangjing Kusan Naraga Adia Koi Lerki Naron Mayam Adigi Koi Limbi Koi Mopang Mayam Ziga Luna Nasi School campus Lampaksida Koi Muchar Tabagi Tamasataze Aduna Masina Koina Mapunga Toribasi Kanoakanda School Zigi Koi Naron Zing Satra Zing Mapungana Adi Ozazing Wakalunda Ainga Sabuzi Onariba Koli Mayamsi Masi Koi Punamaki Masi maintain to the restore to Mutanda Koi Punamuki died to lay Hava Wakalunda Koi Tojaba Dumba programming. Pauki Marakta Natin Babrek Amalong Minasi. The legendary brand Vespa was born in 1946. The Vespa has a unique design with a V-shaped grille to complement its sleek cast. The Piaggio emblem at the front gives you the pride of ownership, innovative appearance. The design was inspired by the wasp, hence the name Vespa. Adom gari macha darkar oibidra. Supnagi minute kuntragi manungda document ichang changdana Vespa amadi Aprilia gi apamba model sing supna dagi lupa lising tara khaktang puthok piduna loan oina lawba yabagi khudong chaba pizare. Akupa marul kidamak contact tobirau 9089895330 amadi 9615823252 Tulasi Motors Private Limited Thangmaiban amadi Sangai Pro Kudong Chaba si Mangan Bigano ngasi mag-contact tobirau terms and condition apply. Breaki matungda mayambu taram nokchari makata ba pausing mu pizare. Nakan namarom daso World Environment Day thoram Mangol Ngandi College Ningthau Khong daso Bishnupur Forest Division na sinduna pangthokhi. Thoramadu da Mangol Ngandi College Ningthau Khonggi Governing Body Secretary K. Ibohal, Bishnupur Forest Division ki RFOS Ratan Kumar amadi Mangol Ngandi College ki Principal RK Birzitna athoiba mithunglen oiki. Thoramga mari leinana Bishnupur Forest Division Staff Welfare Committee na college asida hangniba relief camp ta leiriba ahal oiraba sing amadi angang singda trana thaknaba mineral water, cake, fruit juice amadi blanket na chingba khutsinaki. Kanglupanigi irang na maram moiduna awaba taraba sugnu amadi serauda masage lanthum mangdanaba ngaktuna leiriba miyoi singda mateng pangnaba kidamak Bishnupur Ward number 4 da leiriba ima iben singna yumthong khuding changduna angamba paisa khaigatuna social worker o binagi khuthangda tengbangi senpham khutsinakre. Tengbang baduga mari leinana o binana fongdokhibada maru oina loijing loya da leiriba awaba taraba miyoi singda angamba mateng pangbani makata na sumiyam na mateng pangbada saruk yabiu haike. Uraba leba ki tanja sida ko akoina sen gi tembang khara 1 number 4 gi Bishnupur 1 number 4 gi area da lejaba yumthong singdagi bhaijaraga serogom di sugunuda lanthung ngakcheriba isa isu sing awaba taraba singda mateng khara pangjabani. Amaromda oinam kendra gi oina chingkhongga tainabada leiriba khul leimaram irengbam kainau ngaikhom khunau yauna security akanba checkson tharang laukhatli haina ACSC ki MLA ainalini nangasi oinam girl higher secondary school da hangdokliba relief camp ta cheng amadi sel gi mateng khutsin nabaga loinana yengsinbaga mari leinana fongdokre. Mahakna makata khibada mahaki maikaidagi miyamga tanaduna miyamgi awat apa leitanaba honari loinana lanjenaраklaba singisu athubada laingak asina settlement tawragani hairi. Area da laiba foot hills da hek lairiba akoigi oinam kendragi lemram waroising irengbam kainau aikhong khunau yumnam khunau even kaino phapwa ngakso pokpi phawi saru khara yauna asaista areas da lairiba koi miyoi sing punamaksi yamna section lairi naharon sing nasu yamna section na angamba masa masagi thaudang lauri adugi mathakta sarkar gi maikaidagi aikoi gi SSB aduga
Gurkha Regiment Anina Aikoigi Ilemra Maro Singdagina Kaino Hogi Manungsida Tambiri Aduga Aikoigi Sinkhong de Ladiba Aikoigi Kungang Singdi Yamna Nuksatiba Amadi Oiba Aikoigi Hek Kanaba Singtaksida Kuki Kungang Singsi Asawo Dagi Mayamama Toning the Wasudok Tokiba Lebanina Aikoi Section 11 to E Hybagi or Kalonsida Yam Section 11. Churachandpurdagi lanjelakpi miyoi amana fongdorakpada thokliba irang ase leingak amadi kuki singani haina khalui adubu madugi onna tainabada oiramle hojik relief camp ta award apa leihandragasu makoigi oiba yumkai leitre khalubada ahing amata phajana leitana leithokpa ngamde leingak asida leidiba minister MLA sing thokpiraklo makoigi mamang thana lanthengnage haiki ba thokdokse Siang Haraga Kodi, government Sakada Tobani, Hana Kalaga Kodi, Ipot Iju Amabo Puto Hode, Adugi Manungsida, Aikoina, Damgi and Mikim, the Labase, Numike no Habiti Kangderego. Adu Lairaga, Mona Tibonda, Mupo, Hinga Malele, Adu Loimatam, the Ecosemorang, Yorupomatamda, Aikogi missing the Loina Loina Nadana. Loina issue the Gizadagi, Loina Nare, issue no business, Ibo, Yum the Salaze. I quite Jacka, the Moigizaki, I quite Jabaya, the Hana Moina Hibamatam, the Equity Tamojakari, when I'm the Gaba. It's shooting in a Kapagala, Bogataure, Adugi Manungida, I quite my day Lebachi the boy already, I quite my day Mayango Punzella, I quite Awabas, Kokadra, I quite Morang Yoraga, I think a medical Morangi. What did I lay? I do like about Matungsida, how did the Oinam, I quite. Sida aikoigi ming akta sida loina zakre na koiti oinam da lai oinam da lakwa matam sida oinam gi lairiba mayam sina aikoi se adoki matik phajana luna tawbi chaba thakpadagi setpa chabadagi moina adoki matik watana ba loina hunbi ichu gi changom moina loina watana ba hunbi eba Regional Indigenous Forum for Peaceful Coexistence RIFCO Manipur nangase handaki sugnugi irangda khobom da nongmaina panbadagi soktuna numit tarukni ising da thaklaga hingakiba sugnu awang laikai dagi masagi chahi kunga mathoi suraba hojik rims da layeng liba thaunauzam Rajkumar da selgi tengbang pikre ngasi forum asigi member singna hospital da chatlaga khutsinna kibani senfam adu Barak Museum and Library Bon Terapur Assamna forum gi khutang da khutsinna rakibani ELITETV News Channel asigi oina miyamna email gi khutang da pau thabirakpa matamda email address info@elitv.in da thabirakna ba khanganjari masi dasnatana ELITETV da pau fauna bagi oina phone number 9402890982 da pau faubirakna ba khanganjari miyamna so ELITETV gi YouTube channel Facebook page Instagram amadi Twitter da so follow tobina ba khanganjari loisilakpada maroiba pau sing mupizari Kangchupta kuki militant sengna kapada miyoi ahum leikidre ahum soklei Sugnu da so kuki militants na nongmay nakapapada nupi macha ama soklei Meitai esi hanadagi Sadol tribe oidami haiba che chang kaya puthoraklei Chayol ama akaknaba matamda National Highway 2 hangadore Manipur da internet thingba numit mangani amaga amuk sangdokre Member ahum na saba panel amana hadaki rang sigi matangda thizin gadore Amadi Imphal East Way samasong Bishnupur gi ngasi pung mga foba curfew komthokle
Ngasigi oina ELITETV na sandokchaba Manipuri pau matang sa loisinjare mideng tabiribasingbu amuka hana kurumjari.